Qırımtatar tilinde sevimli sözüñ? Çeçek. Ana tilimizni nasıl ögrendiñ? Men yedi yaşında, oquyım mektepte, ekinci sınıfta, amma eki yıl devamında men IQ merkeziniñ bağçağa qatnağa edim ve anda ana tilimizni ögrendim. Dostlarıñnen nasıl tilde laf etesiñ? Dostlarımnen ise men laf etem qırımtatar tilinde. Ana tilimizde nasıl videolarnı baqasıñ? Men baqam Cüci, Dingilday, Laf-laf. Balalarğa ana tilimizni nasıl ögrenmek mümkün? Mülküm, yırlarnı yırlamağa, kitaplarnı oqumağa ve videolarnı baqmağa. Seniñ sevimli yırıñ nasıl? Bağçalardan kestane. Yırlarsıñmı? Ebet. Buyur. Bağçalardan kestane, bağçalardan kestane, Tökülür dane-dane, tökülür dane-dane. Amanım, civanım, kel yanıma, İnceleri taqayım boynuna. Qırımtatarca laf et, çünki. O seniñ eñ yaqın tiliñ.